dai wa jaw ahkyeng hpun za gaw, tara asak hte San Andrew Dung Lak nga ai, Vietnam mying rai nga ai, dai wa jaw Vietnam mying jaw na gaw shut na gaw n chye ai, English hku na ga za gaw Saint Andrew Dung Lak da e. Vietnam mungdan hta e tara a matu sat kau hkrum ai tara sakse ni re da. Mungkan ga asak n grin ai, mungkan ga n grin ai hpe e, shanhte a asak hte e grin ai htani htana asak e wenyi hpe shanhte galai la wa ai sampra masha ni re. Dai ni Vietnam mungdan a ndai nawku hpung e, Catholic nawku hpung hpe, kawjaw ni bai hkaja dat yu yang, shanhte ni a Vietnam mungdan de mung sasana shang ai ni gaw 1500 ning jan nang hta shang hpang wa ai, anhte Myen mung hte e kahpoi kanoi rai nga. Rai timung, ndai Vietnam mungdan ni gaw, dai ni wa jaw ni a Myen mung htan na na e, Myen mung na Catholic nawku hpung htan na, Vietnam na Catholic nawku hpung gaw, 30 jan grau galu kaba mat sai hpe mu mada e. Ya dai ni e, Jinghpaw, anhte a Myanmar mungdan hta e Catholic hpung masha ni sen 7500 jan sha naw nga e. Wan ni pyi n hpring chye lu. Vietnam mungdan hta wan sanit nga e. Vietnam mungdan hta hpung masha ni, Catholic hpung masha ni wan sanit nga e. Dai na e, Myanmar mungdan hta sampra masha langai pyi n nga chye lu. Vietnam mungdan hta sampra masha 117 nga sai e. Dai gaw shanhte ni hpa baw majaw re nga yang, makam masham grai shakut ai, makam masham grai shakut ai. Shanhte Vietnam mungdan hpang gaw communist mungdan rai nga ya du hkra e. Bai, ndai tsaban 15, tsaban 16, tsaban 17, tsaban 18, nawku hpung hpe shaning 400, 500 ning ding yang, nawku hpung hpe dip da ai, hpung ningbawn hpe htawng bang ai, sat ru hkrat wa ai. Dai ni, shanhte ni jahpan galaw da ai, makam masham a majaw sat hkrum ai hpung masha ni, Vietnam mungdan hta e 13000 jan nga ai da lu. Shanhte a sai de galai da ai nawku hpung galu kaba mat wa ai, hpa mau hpa n rai nga. Nu wa ni, dai re majaw, dai ni wa jaw ni mung, tara sakse e, nawku hpung a matu, anhte a makam masham a matu, gwi gwi, tsun gwi ai, tsap gwi ai, sakse hkam gwi ai, marai e, makam masham, anhte ni hta nga ra ai. Dai gaw hpa baw majaw i nga yang, dai zawn e na, shanhte ni si hkam ai, shanhte a asak aprat e si hkam ai a marang e, nawku hpung galu kaba mat wa ai lam rai nga ai. Nna Yawhan a laika daw kaba 12, kaji 24 hta tsun da ai gara hku nga ai nga yang, masha e mam nli tum gaw e, ga dat hkrat nna e, shi hten ja mat ai shaloi e, asi law law si wa nga e, dai hku re e, shanhte ni a du daw sai hkaw hkrum nna e, sakse hkam wa ai, ndai asak aprat langai mi a marang e, makam masham tu kaba chyam bra wa ai.